Diène Sey Njom Sey Njom fo pelelum Sey Jargaye Aliou Loye Marsulu jega combat arbitre ceren pause kono dik pelelum le anu rat bare sule combat fa deuxième mi-temps fa arbitre ngel na no toxa wa arbitre ke pousse way dik mama korno to bujilor arbitre Sey Njom dik mama kornoto e anu ne ngel nando ranga mo ñoxa Sey ken ngel ne wa gate rek le el dik mama fo fam nan arbitre afarandet dik mama Sey Njom war na ko dombo dik mama ma fan Sey Njom